Мэҥэ Хаҥалас уонча нэһилиэгин уонна улуус бары кэриэтэ оскуолаларын, уһуйааннарын эт, үүт аһылыгынан Хоту кэпэрэтиип хото хааччыйан олорор. Иван Максимов салайар кэпэрэтиибигэр бүгүҥҥү туругунан икки тэрээһиннээх хаһаайыстыба, 11 бааһынай уонна түс сүүсчэкэ биирдиилээн чааһынай хаһаайыстыбалар киирэллэр. Биһиги бу Мэҥэ Хаҥаласка бу Төҥүлү нэһилиэгэр оттон тэриллэн олорор биһиги дьиҥинэн кооператив буолар переработка. Тоҕус сыллаахтан дииллэр. Биһиги урукку хоппостор эстибиттэрин кэннэ 16 буоламмыт. Уопсай хас үлэлээххитий? Уопсай түдүн биэһин штаттаахпын, түдүн тоҕус. Онтон эппитин курдук үүккэ, эккэ, кыһыннары хайыннара түбэтин Объектардаахпын, комбинат, пищекомбинат, убойнай 16 сыллаах үлэлэрбиппит. Это продукция бастатан туран биһи кооператив буоларбыт быһыытынан үүт туттарааччыларбытыгар муна нэһилиэнньэбитигэр баҕас тоҕус нэһилиэкпитигэр потребовство чиэдэ маҕаһыыныгар хата олоробут оройуоммутугар ону таһынан биһи куоракка Дьокуускайга основной рынокпыт Дьокуускай буолла основной өттөн онтон та кэккэ сылларга бу Алдан Нерюнгри курдук кытта үлэлэһэ олорбут молочка кэлбэт арыгынаан молочка нежнэй продукция Монча үлэлээн кэлбит Нерюнгри Алдан Көрүҥүн да сыл аайы кэтэрэбит араас көрүҥ молочка да буоллун ити уутугар эмиэ оттон аҥардас питьевой эрэ буолбакка йодированная курдук маннык терраса курдук оттон ити санкция биллэриллибитинэн хаддар эмиэ толкуйдуубут ыраазы наада. Этэттиэ биһэт основном полуфабрикакка үлэлээппит, промзабойунан дьарыктаммыппыт, онтон билигин былырыыҥҥаттан биһи халбаһы оҥорор буолаадьабыт. Ол халбаһыбыт бэйэтэ местнэй бу эттэн, конинаттан, полукопченая эти түөрт биэс көрүҥү оҥорон эрэбит. Кини объема кыра ол гынан баран бэйэбит бу маҕаһыыммытыгар уонна үүт туттарааччыларбытыгар бу нэһилиэктэрбитин хааччыйабыт биһи халбаһы. Это сыаната себестоимость, конечно, местная киэнэ хаһан барар ыарахан буолар. Все-таки биһиттэн кыһыннары-сайыннары круглосуточно үлэлии олорор дьоҥҥо затратабыт элбэх диэххэ наада. Ол гынан баран все-таки местнэй өттүн оҥоһуллубутун дьон сөбүлээн билигин биир детсадтар оскуолалар оройуон киэнин хааччыйа олоробут. Бэйэбит нэһилиэктэрбит детсадын оскуолатын эмиэ хааччы полуфабрикатын этинэн, сыбарытынан ити көрүҥнэринэн хааччыйа олоробут. Уонна халбаһыт диэн буолта нэһилиэнньэ сөбүлээтэ. Урукку Эбэскэ былаас халбаһытын амтанын дьэ билэн эрэбит дииллэр. Ити барыта биһиги оттон ити сылгылаах сүөһүлээх дьоммут оттон эмиэ дохуотуралларыгар диэн халбаасына бэйэҕит билэр халбаһыга биһиги оттон все-таки киһини эттэххэ оттон кыдьыбыт ремонтнай ынахтары сылгыларын туттараллар все-таки оннук буоллаҕа Сылгы кырдьар, биэ кырдьар, ону ынаммытыттан астааммыт фабрикат оҥороммут дьоммутугар тиэрдэ олоробут. Нэһилиэнньэбитигэр кооператив буоларбытынан дохуот тиийиэхтээх. Именно сүөһүлээх укулааннан. Төлөлөөхпүн тухары оннук үлэлээн кэллим. Дьоммутугар дохуот биэрэр инниттэн диэн. Үүтү туттарыы оттон механизм уларыйбыта. Биир сыл үлэлээн аастыбыт, сүүрбэ биир сылга. Оттон дьон, конечно, дьиннэ туох эбит. Объем где-то 120 бырыһыан миэнэ объемум аччаабыта диэххэ наада. 2500 тутан олорбут буоллахпына ааспыт сылга уопсай тохтон 2000 көсүүр. Мне, конечно, субсидия 2000 курдук. А так, били төбөҕө ылбыт дьон, оттон мин дьонум муну арыйыаммыт даҕаны ити надзорнай анализтарын иһин барытын бюджеттэн төлө закупочнай биһин улахана суох 15 соккуобай туттардылар сүүсчэкэ киһи туттаран 180 190 туоннаны үүт туттардылар төбөҕө ылбыт дьон ол кэнэн биһиэхэ обоппута иккинэн сырье буолан продукция буолан тахсардылар Ити механизмҥа ыла биһиги оттон элбэх сылбыт дьоммутун кытта бииргэ үлэлээммит Бэлэм муос этибит. Дьоммут Сүөдэкэттэн төбөҕө ылан баран махтанабын кинилэргэ түгэнинэн туһанаммын туттара атыыллар үүттэрин. Уонна туттаран бэйэлэрэ арыылаллар, продукция аһан олордохторо диэн. Все-таки икки сынаттаах киһи үүттэһин күн аайы ыатыгыр буоллаҕына элбэх күн аайы эпэрээтэттиир хайыы проблема кинилэргэ. Туттары үөрэммиттэрин уонна бииргэ үлэлэһэн ити биир икки сылынан кэлбэт дуо? Биһи этэбит мин бу тэрилтэ эһиил 25 сыл буолбут үлэлээбит Элбэх сыраттан, үлэттэн тахар этэ. Онон ити механизмин улаханнык туох да диэбэппин. Суруйа баар диэххэ наада. Конечно, улахан кооперативтарга оҕуста диэххэ наада. Бу Заречный улууска. Оттон мин бэйэм этэр буола эттим дии. 120 бырыһын үүтүм суруйуом кыччат. Ол гынан баран оттон Ити туттараннар арыыга арыы миэнэ алта мөһөөх биэһин этэ. Ааспыт сыллааҕы арыым. Ону кэнники быйылгы хабыт арыыбын оруобуна бүгүн мэттэн ыла ити атылаан эрэбит, бэйэбит арыы, хаҥа оҥорбут арыыбыт. Тон где-то уонтан 16 бырыһыаҥҥа ылы бүһүрдэттибит. Онтон сэттэ мөһөөх биэһин буолла, розницам ити. Онтон биһи кооператив буоларбыт быһыытынан биһи үүт туттарааччыларбытыгар. Бу 2008 ту сылтан биһиги уопсай мунньаҕынан уураа аламмыппыт. Уполномоченнайдар үүт туттарааччыларын уопсай кооператив мунньаҕа биһиги үүт туттарбыт дьоҥҥо чэпчэкинэн биэрэбит. Биһи ааспыт сылга биэс мөһөөҕүнэн биэрэн кэлбит. Онтон билигин дьаҕастар Дьэ билигин буоллар кини уопсай мунньахпын иту оҥоруохпут эмиэ арыйан хаҥатыа онно где-то розничный сэттэ мөһөөх биэһин буолуо кинилэр кинитэ онно алта мөһөөх буолар дуо где-то оннук буолар. Билигин Россияҕа балаһыанньа кытаатта дии. Онон булар дьэ олохтоох продукция бу кэлии продукцияны кытары күрэстэһиэ дуо эн санааҕар хайдах буолуо диэн ките? Туона таларбыт суох буоллаҕа дии уже кэлии ахсаана быдан аҕыйы буоллаҕа дии. Эһиги тугу этиитиги? Итиннэттэн ити эт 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 кыманы юкка да үлэлиибит быһыытынан таха биһи где-то 20 бырыһыаны бэйэбит 30 бырыһыаны максимум хааччынабыт дии республикаҕа. Все-таки биһи тыйыс условиялаах 100 бырыһыан хааччынар кыахпыт пока. Бу сэбиэскэй да былаас саҕана улахан оннук бырыһыаны киирбэтэхпит диэн. Все-таки иһин биир. Ол гынан баран биһиги ити бэйэбит правительствобыт көмөтө хайа да регионтан дойду регионнарыттан биһиэнэ көмөлөһө олорор диэххэ наада. Товаропроизводительга даҕаны, переработчиктарга даҕаны ити көмө олох улахан. Аҕыйах иккиһин атын регионга сылдьыбытын гынан баран кинилэргэ инник суох биһиэхэ баар этэ. Онтон оннук көмө баарын тухары биһиги оттон продукцияны баар эрэ оҥоруохпутун наада дии саныыбын мин бэйэм эттим. Холобура, ону буланы биричиинэлэр бааллар. Биһи билигин бу маннык кэмҥэ саныыбын. Бэйэ бары бииргэ үлэлиэхпитин наада. Ол министерство, надзорнай органнар оһуоба тиэмэтэ, Тибет управление, сан Роспотребнадзор. Бары бииргэ үлэлээммит, наһаа бэйэ-бэйэбитин хайаспаккабыт. Таары вообще суох буолуох курдук, сорох таарылар. Ону хайдах атыллыыр дии биһи билигин. Урут Хибискэ булаахын саҕана филиальная продажа диэн баар этэ. Бэйэлэрэ иһиттээх ханан онну мин килэриэхпин баҕарабын. Ол дьоҥҥо таараны ыарахан ылан баран, икки төгүл эбэн баран атыылыыр эмиэ табыллыбат диэн Хотя бы бэйэм нэһилиэктэрбэр Кибэстээххэ диэбит курдук торговай точкалаахпын киир. Кэпэрэтиип сылы эргиччи уонча нэһилиэктэн үүтү, эти тутан соҕотуопкалыыр. Үүт кэмбинээтин итиэннэ эт бородууксуйатын оҥорон таһаарар сыаҕы үлэлэтэн, үүтү, йогурту, иэдьэгэйи, халбаһыны уонна да атын көрүҥнэри потреб-уопсастыба маҕаһыыннарыгар итиэннэ Аллараа Бэстээххэ, Дьокуускайга атыылыыр. Аҕыйах сылтан бэттэх аны бытыылкалаах ыраас иһэр ууну таһынан анал массыынанан тиэйэн ыалларга бочкаҕа кутан биэрэр. Билигин оттон биһиэхэ аҕыс нэһилиэктэн күн ахсын үүт кэлэ турар. Ортотунан 2 тонна буолла күҥҥэ. Балтараа тонна, үс аҥаар тонна итинник кэлэр. Онтон оттон сибиэһэй сливки, үүт, сыата суох үүт, үс сыала иккилээх үүт, 25-тээх сливки, суорат, йогурт, кефир, сметана уонна творог оҥоһуллар. Данное уонна быырпах кутуллар. Ти уон көрүҥ аһылык оҥоһуллар булаа дии. Данное время онтон үдэлбээтэҕинэ арыы оҥоһуллуохтаах. Продукциябыт основном туохха барар нэһилиэнньэбит бэйэбит нэһилиэктэрбитигэр уонна куорат нэһилиэнньэтигэр уонна бу Мэҥэ Хаҥалас оскуолатыгар, детсадыгар. Төҥүлүтээҕи хоту кооператив йогурту, сүөгэйи, суораты, үүтү оҥорон таһаарарын таһынан өссө ыраас ууну эмиэ кутар. Бу хоту кооператив бородууксуйатын кооператив анал маҕаһыыннартан атыылаһыахха сөп. Ону таһынан Дьокуускай куоракка Илин Эҥэр ферма курдук маҕаһыыннарга атыыланар. Бу кэлии бородууксуйатааҕар сыаната быдан чэпчэки уонна бэйэбит олохтоох сирбитигэр оҥоһуллубут бородууксуйа буолар.